Na niko tugucha kurwa ase county ya Kisii ase bono abalimi bekemeribye yeka kurwa ase factory ya Nyaguta nkiri bakogokera baga yogotwara obochori ebo ubwarengitego chikuba beka abisi abarai abo barabe bakubara niko bono abalimi kuruga buba kurwa ase semeya Nyaguta niko bono babelire bakuburia abarai abu kwenda kurigiria umuchando konyora obo ole ase factory ywe naboigo niko bono abarebi baburirie abarai abu uchiko bakorera egasi kurengana na kariri mirieri niko bono baburirie abarai abu gukora egasi batari ko kwegemea nsemo ende yonsi roboti na sinchira yewe ikano ona tugante batebiga abarai abu egasi mwairwe nyasao bari tangani aba bamenya gukora kibaba ya kabere nyasa nero rama beba simole ngaki nabo morara engaki yaso mwako yo kugenderera kana morore ngaki kere maria kana more ke bisa moro cha mara mishnara ya mange tani bate baba lenge kawa bakari ko liri mori okae binto binde binke kana moi karanse mokorera bali miabega egas ani kumuranya ngabo bebone mbokata kimbororo omana teselichi ko ya cooperatives abana bo bote ki tinguru yakabanga ino mobata supreme authority sawa sawa ora nase bali mobata binga kitwanyorere ase shidere ngakimota itatokole kitokole baba etingu baba etingu ono rero umuchando yetu tagitoere gekogera mbato somera eparansiti mwabisa na icho soma ukura bono twisani kalende no bakorete gasi gucha nori oro kupinga achi amanieria nja sarenda Samaria tangru kare ni miria kama siasa sema ya cooperatives ngenda tena sawa tori walero se factory ya Nyaguta ya wakolekana menengo abare mimbanya ara gochoro abarai babo una batagete ane chenko bere ne limpieza factory ya Nyaguta. We didn't have any ugly scene or episode. I want to thank God we don't take it for granted. When I say department ya cooperatives, our observers kuna toramo tu akorera tawata ni singi ya kuruma pelo katsinse chikacha wana marago ande bono roche getiega monta yotirega no yo masengi nchonga abalimi paisane kase gase bakora banyara guchora balimi abarai babo bia kwa mono nande nyara gotegerere budget nande bayetia approve at the same time baso muri bitabu byabo auditing nande banyara ko bia approve itie karo tuacha pakatokata para rotation ya tani wakane batati chikura cha kuchons tuacha tukabeka interim for 90 days 80 days chitara era interim wenjaro chibujana keep before the finishment 90 days tubarangria bochori ubarangirira bwera successful which means tawaro mbata kate kugimeria for 90 days and we congratulate them because one liberia lengo ya korre yerira and we have a team that is spearhead society which obo bachori obo bwakera no bwashoku kare gatochora bali nyabaya bago chuturundire society yito baturendire no bole mibwaito tanyore chibese kingi to someria abana baito ntwa ino rotu abwata siritu kuria rero igo twabeira asama tukamange tokonya kurigia balimi bacho kutwakira chikura rero ndoche nga obubui bwabeire tokosaba Nyasaye atokonye twachorwa tolende chikagu chomolemi elinde kero molemi anyore akiyaye mubwenerete amangeru igongo baile nilimbi yamono asokore merino oseri tutwechorera igo toko batei batokore meremo ya itobuya nekero twaretire bintu byaito gaiga bioneke boronge ekina kitio katora sabe batokorere na